Wi gua kulam na tentang tim yang i driver. Agak driver truk. Ikan ikan yang ini kai ko kelang highway ni dai. Hado number ni. Hado tasara. Kajing kerong khajana yang jadi ki hado wel i hado katbon. Hado sekarang ni daerah di Pengkit. Kata kawin kata imayak handu tayar engi keslip arspa himgi yaspa siwak biar kata sanspa wene nomkre yang di chado tulopi chachamgi wala kan sri konsil umyak tulop deh lima biar kata sanspa satu arspa kon konsil selvi hajna diwan yang dikit wala bon kat nabar kap kulam lek sekol terlim ye ga anjuk kulam hom kulam lek dito ufas kong juk kulam ho juk kulam yo kanga kulam kat kat mo chame yi driver truk chaping cari do kat bon bon wa sekian cingula akan ni kami khali ya mi wele ki state line na polot is hado Mizoram hado Arunachal hado Tripura hado Assam hotel kota ni kami khali ya mo bat sakam Ida cem sipon nanis. Now the cem hamlas day. We let kelam ini to kelam ini bentar yang i driver truk macam tinjar. Sao letak dari driver truk. Hari ni apa ikari sini kita kita le bila joy dan cem. Joy. Dari kita makan dia kelam ini ye penting. Kami berkati tapi gua kamu kula kini kecak beru yang ini. Kau cina kebiran hirai, ikuat ni kula kini kejelah lagi. Gua ironi kau cinglah lewan kale, do ha kau biran ni. Wajib besar iya halam celok. Lebentar driver truk. Yo bicara hamal yo bicara ngau kelam le. Yo. Nah, kelam dalam celok. Kaya baru ngerap ini hai nomor wangi tayu kip ya ki yo sarame wile ini sabaram jakpoy ilai ki yawan badame banhirmai wan sepori yega company uya ki hedai oi te kiten kude sibon cijar